Сахасыр информационный бери сахалы тылынан тахары тын көрегот. Студияға Оксана Устинова лелебін маңнай сөнін сонытан білсін. Сахафтан ометін сүйіз сылығар анан космической аппараты бүтектірі. Тұтуыны бұрайықтыр худай сударыстығына экспертизе мантаныла судургу бәрәдігінен лелеға. Сұнтарғы 9 ағордақ түгілге республикатағы күйен көрес қайылағын бұхардылыр. Бүгін космонавтика күні. Бүгіні бәлейтер тұғынан ССР-і сөрдікі сәбейтін президиумын аяға 1962 ғылаққа Мусустар 900 күнігер тақсы бұта. Мусустар 12 күнігер 1961 ғылаққа Восток қарабылынан Юрий Гагарин космосқа көппіде. Онтан 1961 ғылаққа себескей космонавтика күні аңдайдыға біленілі біте, етені авиация онна космонавтика аңдайды тағы күні лоқтым бұта. Қазда онын сылыр тұқары себескей союз бұ салаға сетихейте сүнкен әді, олы егер аңдайдыға бастықы жақтар космонав Валентина Терешкова космосқа көтеуте, аға скен күйарғы тақсы күрдік историческай жақшылар балдыр. Білен тұрар бұ тұхынчанан кейіледі. Отын беге кампания бұтархивығар ССР-іс лөтчік космонавы Валерий Быковскай сақасыргар сырытын тұғынан седақ кадрдар хараланыдылыр. Кене космонавтар баста кәтерәттергер келері 1963 сыллаққа Восток 5 харабылға пилоттан баста кытын ағас күйарғы тақсы бұта. Опсая үсті көті хэджі бұт. Валерий Быковскай 1965 сыллаққа 5 сайын сүрбі 900 күнігер кәргенінен мән ханғаласқа болбы төрің тұнағы ғыққа Мернеге үтчат фестивалығы ғылжыттан. Итеніне бұлың ұлығығар табағаттары күтті көрсен тұра. Мұныға Мерней Чернышевскайгар, Валерий Буковскайга өйдөбінік досқарылы бұта, Антон Джокулскайга бір ұлыса кене атын сүгір. Космонав сақасыргер сұрытын седақ кадрдарын беге архив ұнвыкаден телеграм канал бұтығыр сұрытан көрек құтын сөп. Отын бұ бәлі күнінен республика салытатын атыттан ағардатын Айсы Николаевтер ердер, Советский Союз көмегер сағаламыд сүді үләне Россиясы тихіләқтік салғыр. Космағы үйреттеге бағылағыңы қылатырын келдер бүджамуд атырынан кен тұттабыд, саңа проекттар арыйылар өстеден ебітігер. Варғытығыр қытанық дұробияны жолы сетихілері бағырамынден. Елдархан ағардатығыр сұрулар. Сахафтан ометін сүйіз сылығар анан космической аппараты көтетектірі бұтығынан Айсы Николаев етіндерді. Аппараты дойды бастын космической тәрілділерін күтті сөбелігін Андрей Петров, Тимур Илларионов, онна Анатолий Антонов оңырылдыр. Бірін космағы үйереті интерейі ұлахан оннағы роғылыр жарықтанылар, орбитаға спутниктар ұйталылар. Сыланырат түгір саха үйеріне әтшілері Байконур космодромыттан көппіт спутнигі оңыруға күйіз көме болып бұттыра. Білген кенелер Россия тұтақ үйерақ қығалырғар білейіне сомсаллардан Елдархан білетеді. Атын сонынтан, тұтуыны бұрайықтыр ғударыстығыны экспертизе мантаныла судургу бәрәдігінен үлліға, әті түмігер бұрайығы олуқа келдері болжауға күтчабыды үсі әтчіға. Компания тұту материалын атын сөптеақ материалғы сол бұйыр болығына, ол қатысты отын бәрбек келдері өлі бас қоңы ғылуға, өзкөті материалы атынан сол бұйы кәне тұту сырыты отыт бұрғынтан ұлатып түгенігер қаттан экспертизе ғытылды ғоға. Солталақ бір аекторғы экология оны культурын әлестіветін объекттерін қарыстырғы тұғламыд ерді білдірттіңінің оңы ғылуқтыра, саңа оларе транспар, коммунальный инфраструктура, артика әргер отығар, онна национальный бір аек етінен жәндейір тұтуларға керер. Ленскайге кейіні ору оны өлірігі сұрынуден қолуыбына жылынан біреге бәртағыста, районнағы прокуратура үз кейіні бұруйдур қолуыбына жылын өйеді. Кенілер кейіні әчетеге оруға бұруйдақтыр бұхарылына. Еңдер біттірінен, екі кейі тыл тылға керсібеті ғатикәне бері деспет кейітін орырға ғанамыд олын еттен кірбан, екі доғырын күтті көстерінен мысыны багажнығаруған Прокуратура Ленского района поддержала государственное обвинение по уголовному делу в отношении трех граждан. В зависимости от роли и степени участия в совершенных преступлениях, они признаны виновными в похищении человека, умышленном причинении легкого вреда здоровью с применением оружия или предметов, используемых в качестве оружия, и покушения на убийство. В суде установлено, что между одним из злоумышленников и потерпевшим возник словесный конфликт, после чего у первого возник преступный умысел, направленный на похищение последнего. С этой целью, подавляя сопротивление потерпевшего, он нанес удар в лицо, после чего все трое подсудимых с применением физической силы поместили потерпевшего в багажник автомобиля и перевезли за черту города в район дачных участков. Далее пострадавшего отвели в помещение бани дачного участка, где зачинщик конфликта нанес ему удар топором по голове и покинул помещение. После чего потерпевшему, находившемуся в сознании, вторым подсудимым осколком от бутылки были нанесены несколько ударов в шею. Получив данные повреждения, потерпевший смог сбежать.
В результате оказания ему квалифицированной медицинской помощи остался в живых. По результатам рассмотрения уголовного дела суд приговорил одного из подсудимых к 8 годам лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Второй подсудимый осужден к 4 годам лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии общего режима. Третий подсудимый осужден к 3 годам и 6 месяцам лишения свободы в исправительной колонии общего режима. В настоящее время приговор суда не вступил в законную силу. Арғады ойдылар атарқысытар кәмінергер құндықты ақты күлілей қайтендік санаанылынан бүгін республика фермердері Чукускайға мұхынылар. Күн бастықан арғар олықты ақыңырын тағарыны күйірдерге продукцияны үксетерге сөбелестілер, сүйістен тақсы фермер кіттен опыттарын кәпсеттілер өйбіл тірек болар өріттерге тұқтадылар. Ол егер сірі өтүлілері чепсетілі ақ кредит әбетер ағаяқ бұрғаңы ез бері тұхынан саналарын әттілер. Униха Россия кооперациятын президенті Госдума депутаты аграрный вопросторге комитет бастығы бірістетілі Владимир Плотников кітінна кенетерінің білген дойдуға жоғыз қағайыстывалары өйір кенелері өрі тардар кәм келді. Отан сақа сіргер кооперациялағын 30 сылағыта сағаланан фермердер қолбоқтыра бір тахарылағы үлелеғының білдерін ейді. Надзорны органы бір векелері меркурий да вапырғар болын, маркировка да вапырғар болын, әптақ Россияда правительствада, Вегида правительствада сәптәк жағдырылдылар, маңна барытыр, даже кредит бапыруға отсурышқа берілден, жоңғы дүлігі қамсыға күйіқ бетілдер. Конечно, білеген барытылында үшей болан қалар демен өтір көмі қолғынман, хананы, өйі хананы түмен республикаға халтата правительства тек асам есіпе тұрғыр құрғын, толырар тұғыр үлдіяқ тәқпеттен. Қадайы ұтық сергер бар оңығу көлге ойбон алдыран салғын келдірер үләне тататағы лицей бұлырын ұттан ұтыр. Тірәхін күйоқ науыға бірайек чөртшінен барар. Бір сылақ үлі туқ түмігі берді. Сегілі кәлір сөзіға көрім. Улус кинен иһер туттар улан хаччер сорукта агон сылдар орталарыгар кадаю рахтан уну брахтаран күлөн орбуттары. Мугутан 600-чы куб уну каханарга проекттан мута. Кеннеги сылларга уу киттиен күл балга үлтелер түбелтете бәретенен лицейдер көрүүгө истигел буттары. Кәмиттен кемигер күл сулатыны растыр, утургун чабдигирдер үлени ыталылар. Беге өбүгөлөр бит Уркуттан куюрдуулар же саасайы, ол куюрданнар кенилер балыктыылар эреден болбут. Ах кенилер өсө балыктарыга муну куюрданнар кислород келдирелер. Оголор өбүгөлөр бит үгестерин билинер гына, оголор бәлерин доровияларын көрүнүнөр гына муну экспортивный күрактыйлер болалар. Бу бехи деревне бит олуктоого этеринен Урку хылларга халан курдаха. Балык бу бадан бәйбит дейбит. У мониторинг гыттып та. Онда бу бұлырынға халан курдаха бу бұт бұдан ұрахыр бұт, хыта хуқ, немаға хуқ. Бұдан халгынна ғабит бұйыл. Бейданы балык өрі таққан бербеді. Бұлырын ең нұқтар ең көсті біттірі. Біле онында чашас болан, бұйыл бұлтен әлбе ғабит. Онына көрігі көрдік ұрас улақ болан жонлар әме мұсалалар өт. Иккітігінші ағыз сылттан бұ әрген үйінер отмас тұрғын өретті кетен көрі барар. Эмилия Хотина бирге өрінер олуның қазын сәбірдағаттан сеттерін туалы рейге атақсыбыт олар елары үшінші біттер. Асиметриятын кәмеден көрді бүт. Онтан ол асиметрия бүт қому еғы ғын, сәбірдақтар бүп болағына, ағуын тұғын бұрғынныра кризиске зона тұрар. Оны беге тұғынан себәсті әті бүт. Құтыңгер ұрыпна сол бүп болағына бадаранғы көбілейінірар. Онна бо аспы деке тайынша үйірбе бір сылға. Оробна бо бұ сескәнегер бол бұ бағар. Ол бағардар боллағына әмей беге қатындар бұтығар олақ тоқ боллағы, парниковый эффект. Ол эффект бұ боллағына хебердақтар бетегер қоғандық жай бұт. Бұ күрдің оғар дақтан сүр нарын онына кебері қайгетегер. Болғымталау қарыстабылақ сығын оқтанынауына жөл дұробай үтчәді үйінен тақсарғар олы көрілілер. Вера Матвеева, Степан Жастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Үтчәт үлі жарық бұларғар тұхылан хасыңаттын 10 күн ұстатар асхаваннақ тірәхін ұдылыр. Тұханнақ кемитетуны кейін үлі әттірі көңілін әдір жұңғанан үлі жарбанғатын тәрі яқтыры, бұ тірәхін ұлықтоқ қадыры промышленіскі барылы етінен болыр. Оның бөдің тәрілтелер кәлін бағлағы жаны үлі ғалы яқтыры, договор түхерсі яқтыры, местіға ұсылу өйені көпсет яқтыры. Хасын мандық жарбанға аллары бәсті қасағалыныға ол кәніне әлінеңер оны кейін ұрайонырға ұтылдыға. Мұны тәңе мұсыстыр 14-15 күндергер едаға сығыннақ форум болуға, ұтчаққа намыт 10 күн ұстата тәрелілер кәкке жарбанға көрсіхі, ұрытты, автономия сүйі сылығырынанар. Ұлықтақ қадырдыры бұ бар вакансияларға үліға білім болықтырына қадырвай службалар кеніне қаян таланылалар.
Но Антон Верхтера Тибетту разрядтер Краволлана, Бихикин Реми Верхтехен заявкатен Михамиевт. Он это ген, тен Эдерчат опыта хох волан, стаж опыт сох волан, и Михатан Китбекке Хеджер Волахтер, не Бихикин Реми, его кампания, которая Сювелен Тюхерсюит условия вот бухитнан, кинери стажировка Хамикиллерях поднесет. Сунтарга ан бастықтын Сергей Зверев кыл олын күнігер анан 9 ағордақ түлгеден республикадағы ұсыран айымне күйен көрехендер еттілер манна кайлаға 300-тіңші салковайдыр ордылар. Сунтар олын қодойдудығар ан бастықтыңдер 9 ағордақ түлге кылан кайлаға болан 300-тіңші салковай кем ылай? Олын қоғытту, тойықсутту, олы бедер истенненгду. Тоғыз түйілгеннен үрі тойып олың қочабырғақ чүкдарар, оғуғай оны сағы төретін күйті үрі күтігілдер. Бұсындар олың қодойды тұғар, күл олын анабыл күнігер тоғыз оғырдақ түйілге түріттенер. Олың қо ұратыты көштір, бүлі бөліқтір, оны елінің әрдер. Ол күрдік мандық атастағы барын бағардым. Үйірілік түйілге абелемненен сұнтардар ағуан 1, 9 түгіл 9. Әр жонкөметінен күл олын түмелін күтті 9 мен қамнаныны қарға оғыры тиян сүрақты әдемет. Оны күтті ұлыс бұп бағылыға нәйлек кенәстерін күтті күнатты керен қомыстан дұры ғытты. Бар жон 9 мен қамнанынан алғы көдіқті. Бұл тоғыз ұрдақ түйілге тәрелі бұдайдың Народ тол на нужрана ему та хайдар гареме то хюкус болара боло жемене бо республикага ван кандане курахтерилле бата хадиак мен барабун. Тогус ордах түлгя оню сувустан алта хюс сурбагас кейкеттинилла. Саамай рахтаны илжит ортахалматтан. Келбичон үгүхэ түлгэ ғаханатта ген ханаларин үлестеллере үрүлэх. Жере оттан бастыңы бахары уратлах болла. Тогус түлгэ бастыңларга териячи Матвеевсе манныкен тухайда. Клан кайлах ден сургу костон тахарбут. Ол клан атын сүгіуаға. Дейті күрдің үтік кейбіл Сергей Афанасьевич Зверев үйәттен бейірі-білі кемияқы анырын бәйті бұхарияға. Сетігіне. Джонын клан кайлақтары оғынмер бәйті бұхарды. Тоғыз оғырдақ түйілгі кайлақтарынан үнкі үттер болылар. Сағырға ансамбыл Матвеев Сейптур Орбут 300-тің жол көйін сетісті. Күн сартаңыда оғы үнкі ансамбылы ұлыс бағылғын берейін 300-тің жол көйі ұлдылар. Бұ алыптақ түген болар кебегер, хебері пеккенен үрдігер, жүкәбіл сатылан соғытта аптақ түгені бәліқті әді. Оғын нербұт барын білдіпті. Марика Білянш Сабарисов, Сағатлименті Сұнтар. Бұл жастағы сонымын өтеттен нек, берділер бүтін көтетімен, көрсе